Ai minyak segayung-gayung lelak ditapak bidadari. Ini Andan duduk serupa payung, ini Andan bediri baka bidadari. Betemu baru kitai uchu ba langkau ini Andan. Selamat lemai ngagai bala uchu-uchu ini ke dikesayau ukai enggau ini tang meh enggau orang bukai. Lemai tu ini ka merindang bala kita enggau tampung ensera Kunchit Kemali ba tusun ke 15 au. Agi dini hari sepengudah tembu ngintu diri pagi nya. Dia kunchit kemali lalu mupuk. Nadai ga utai dianti agi nyamai nibuh ngerindang diri agi. Pia ku kunchit kemali bejaku kediri seraya nyirut ke insap. Udah nginsap kunchit kemali lalu nepan perau. Baka kemari ga utai ke nyadi. Dikayuh ke kunchit kemali perau nya. Peda udah nya alu entachau tak naka pengelaju. Nyau baka uhau ku jerita. Nemu amat perau nya. Endang sigi berantu ai kechapek-kechapek beumbek-umbek aja. Dianjak ke perau nya anjak kulu kin. Nya deh kenu ko ensera enda ibuh dirintai ke panjai meh kunchit kemali ke mudik kulu ngelawa rumah panjai Renggayung Payung Dunya Renggait Payung Langit nya. Suah mega kunchit kemali bemalam reti nya. Nyampau diri penyauh rumah kunchit kemali ngelawa menua nya. Disingkang ke jauh ke mua agi ensera kitai. Tengah hari hari siti perau kunchit kemali pen nuntung ba jelatung sangkai ba penyangkai. Udah nya nitih ke utai ke diasuh ini andan. Enda tau enda ngemai perau nya ke atas kin. Laban perau nya iya ke diguna. Udah nya tadi Kunchit Kemali lalu ngatung perau nya. Nadai pengemau Kunchit Kemali manggai ke perau nya ba atas tandan bau iya. Udah perau nya manggai ba atas tandan bau Kunchit Kemali, Kunchit Kemali pen lalu mupuk. Sigi anak orang berinsau berambau, anak orang kering. Kejah-kejah Kunchit Kemali ngesan perau nya niki bukit jalai penaik orang nya. Umbas iya peninggi bukit nya ku jerita. Enda berasai Kunchit Kemali lalu manggai atas bukit. Lebuh maya Kunchit Kemali datai dia, hari baru ngalih, dinga Kunchit Kemali tak gemisih munyi utai ba rumah panjai perau ke atas bau iya. Enda dengkah kia nya, mengkang atas tandan bau iya dia meh perau nya. Ninga utai gemisih dia Kunchit Kemali alu ngetu. Kebuah iya ngetu, iya berunding anti iya majak ke ngemai perau nya ke rumah. Uhau ke kala meda apai iya. Suba. Engka enda meh ka ngelaban Kunchit Kemali. Bala uhau iya ke nadai kala meda ketapu Keling lebuh maya bala uhau nya nyadi mensia suba. Nya meh utai dikenangika Kunchit Kemali. Meda utai baka nya, alu ditabanka Kunchit Kemali ke atas perabung meh perau nya. Atas perabung dia meh Kunchit Kemali berunding. Berunding ngambi tajau iya ke bisi ai ba bilik. Tengan rumah panjai ti ku ini Andan madah ke iya sebedau tu. Kepuas puas Kunchit Kemali berunding dia iya ka ngambi ai ke dalam tajau nya malam. Maya bala uhau dia tinduk pia ku Kunchit Kemali. Bejimat-jimat meh ko runding Kunchit Kemali. Nya seraya Kunchit Kemali nganti hari malam. Dalam perau nya meh Kunchit Kemali duduk. Munyi ke gemisih ba dalam rumah baruh dia agi mengkang didinga Kunchit Kemali nya. Ko jerita. Lemai agi ari majak enda inggar ga nisih utai nya didinga Kunchit Kemali. Dia nya malam hari nadai didinga Kunchit Kemali agi utai ke gemisih. Nadai nganti agi Kunchit Kemali iya lalu terjun ke tanah. Udah nya iya lalu niki ke rumah. Lebuh datai ba ruai dia, Kunchit Kemali meda uhau sawa nadai nak ngemesai nya. Gunjuh-gunjuh tinduk ba ruai. Malik Kunchit Kemali ke setak ulu. Ke setak ili bisi ga uhau tinduk. Taja utai dia petang. Tang nadai pemedis mata kunchit kemali merati ke utai. Begadai-gadai kunchit kemali bejalai. Peda kunchit kemali uhau sawa iya ke gegunjuh nya bisi engkebut mimit tubuh uhau nya. Pala iya. Enda ga angkat tauka enchego. Meda uhau sawa nya baka ke enda nemu dia bisi kunchit kemali. Dia kunchit kemali lalu majak bejalai ngelawa mua pintu. Dini ka enda nemu. Uhau sawa nya udah meda iya tadi. Kebuah uhau sawa nya. Enda kiruh. Laban uhau sawa nya udah tepeda ketapu kunchit kemali. Nyadi ambu uhau sawa nya nadai bukai sigi keling meh nya, ko uhau nya. Mua pintu iya ke ka dilawa kunchit kemali nya sigi tak udah telenga nya. Sapa ke nambit. Ukai nya bisi mensia dia. Sida nya dia udah bebali nyadi uhau memagang. Ukai nya bisi jahi kaki sida nya kitai bela nemu begeni ke pendiau uhau. Datai kunchit kemali ba mua pintu antara enggau bilik besai. Dia alu tekenyit iya meda bisi siku da agi. Uhau melintang ba mua pintu dia. Nyau unjur iku uhau nya tunga kulu, pala uhau nya nyentuk ke tubuh. Nyentuk ke tengan tubuh tama dalam giling tikai. Mesai betis bisi pemesai uhau nya, ko ensera. Nang kebut. Nemu nya tinduk enda kini. Nadai meh kitai nemu. Laban kunchit kemali nadai jalai bukai. Dia nya meh jalai iya. Deh peraka iya meh tubuh uhau iya ke melintang ba mua pintu nya. Jalai bukai. Ti kunchit kemali, alung kechit ke sadau. Ka meh nyadi. Tang meh engka ba sadau din bisi uhau ga tinduk atas sadau nya din. Ukai engka nya iya enchau. Sigi amat bisi uhau tinduk atas sadau din. Ari nya ko jerita nya meh jalai kunchit kemali mua pintu nya. Lalu diperaka kunchit kemali uhau nya tadi. Dia udah nya kunchit kemali lalu bejalai belubah-lubah. Mansang ke dapur ngiga tajau ti ku Ini Andan madah ngagai iya sebedau tu. Peda Kunchit Kemali bisi ga siku da uhau ngegujuh ba tengah bilik dapur dia. Benung tinduk nang kebun. Engka nya benung tinduk jenak meh nya kini. Datai Kunchit Kemali tisi dapur iya lalu gegining. Peda iya bisi ngelima igi tajau berintai tisi dinding dia. Dia Kunchit Kemali lalu ngerebak ke tangkup tajau keterubah. Peda Kunchit Kemali berau agi mayuh amat berau dalam tajau nya dipeda Kunchit Kemali. Udah nya kerebak ke Kunchit Kemali ga tangkup tajau sigi da. Peda berau ga dalam tajau nya. Kerebak ke tangkup tajau nangkan iya ke tadi peda berau ga. Empat igi tangkup tajau udah dikerebak ke Kunchit Kemali. Mengkang berau memaging dalam tajau empat igi nya tadi. Dalam ati Kunchit Kemali. Iya ngarapka dalam tajau ke penudi nya meh ai. Udah nya Kunchit Kemali lalu ka ngerebakka tangkup tajau ke penudi nya. Ka dikerebakka iya ngena jari. Enda ga ulih. Paut-paut iya tisi nya. Enda ga tangkup tajau nya tekerebak. Dipusin-pusinka Kunchit Kemali. Gerah amat ga nya. Tang lebuh maya Kunchit Kemali ka ngerebak ke tangkup tajau nya. Enda ulih. Baka kitai ke nginsit-nginsit ke tudung tung kitai diatu. Lama diri Kunchit Kemali musin-musin ke ngerebak ke tangkup tajau nya. Mengkang enda ga tangkup tajau nya tekerebak. Digusek-gusek Kunchit Kemali tajau nya endang amat ai dalam nya ko ensera. Eh apai. Nama tangkup tajau tu ngumba amat tak enggai nyadi tekerebak ka. Pia ko Kunchit Kemali. Tak gerah amat ga tau dipusing-pusing. Pia ko Kunchit Kemali. Gegiling iya sebelah bilik dapur dia malik ke kiba kanan ngiga utai ke ka dikena iya ngeluit tangkup tajau nya. Pemuas Kunchit Kemali gegining. Ja iya tepeda ke besi baru endur orang. Nungkup ke periuk kali enggau utai bukai meh nya ke ditungkup ke orang dia. Lebuh besi nya udah dijingkau iya, peda iya ulih amat besi dikena ngeluit tangkup tajau nya. Ujung besi nya baka mata sangkuh. Engka besi nya kena orang dia ngeluit kayu ngeluit utai dia meh nya kini. Enda entu ta panjai enggau besi nya deh. Setengah depa pengulu pia bisi iya ko jerita mesai enteran sangkuh pia bisi pemesai besi nya. Nama deh besi nya meh dikena Kunchit Kemali ngeluit tangkup tajau nya. Udah nya Kunchit Kemali nadai ngerindang diri agi iya lalu berengkah ngeluit tangkup tajau nya. Luit iya bedau ga tangkup tajau nya tekerebak. Kena ko jerita beteritik peluh Kunchit Kemali ngeluit tangkup tajau nya. Bedau meh tangkup tajau nya tekerebak. Amat tak nyau ka kudi ati Kunchit Kemali dikeduan tajau nya enda piga iga. Singin iya ka ngempu tajau nya. Enggai ke tajau nya rebeh ga. Ti tajau nya rebeh ni enda tedani uhau ke tinduk nya. Agi ga utai dikenangi ke iya. Enggai ke uhau nya enda ngelala iya. Huh. Nama meh utai ke ngachau tangkup tajau nya bangat kih amat pia ko Kunchit Kemali. Iya lalu ngeleka ke besi nya ba gelegau dia. Udah nya iya lalu merati ke amat-amat tangkup tajau nya. Pemuas Kunchit Kemali berati ke dikinsit-kinsit ke iya begadai-gadai tangkup tajau nya ko ensera. Peda iya bisi lubang, mit lubang nya sepemechah pia bisi pemesai lubang nya. Lalu pemesai iya mesai lubang endur kitai ngachuk ke kunchi pintu kitai diatu. Tepeda ke lubang nya. Lama mata kunchit kemali lekat dia. Sekali pen mata iya nang kesa. Udah nya kunchit kemali merening ngagai duku ilang iya. Udah nya baru iya ingat ke jaku ini andan. Kereban iya sangkuh, sumpit, duku ilang, terabai, utai nya meh kena ngaduka semua utai. Pia ku jaku ini andan. Udah nya alu disintak kunchit kemali duku ilang nya. Ujung mata duku ilang iya nya alu diachuk ke iya ngagai lubang nya tadi. Udah nya alu dipulas ke iya dinga alu semetik. Udah nya begadai-gadai kunchit kemali ngerebak ke tangkup tajau nya. Nama deh alu tekerebak meh tangkup tajau nya. Sium kunchit kemali nyau ngemba bau ai nya. Bau pengaruh ai ke dalam tajau nya. Ai dalam tajau nya endang ai ajih anchung sirat bebelit apai sabit bekait ti enda ngena duku kunchit kemali muka tangkup tajau nya. Tangkup tajau nya sigi enda tekerebek. Kitai bela nemu apai sabit bekait nya sigi semampai ka nguji ke pengelandik orang ba menua Panggau Libau. Udah nya ditangkup ke kunchit kemali baru, tangkup tajau nya. Udah nya lalu disan kunchit kemali. Datai ba tanah tajau nya dibai kunchit kemali engkechit ke atas perabung. Nadai bemunyi lalu kaki kunchit kemali terengkah ba atas atap rumah panjai nya. Tajau tadi alu diduduk ke kunchit kemali atas tulang perabung dia. Udah nya kunchit kemali alu duduk. Ka berunding bekeni enda gaya iya mesi semua bala uhau dia ngena ai pengaruh iya ke dalam tajau nya. Nya kenu ku ensera bala uchok. Atas tulang perabung nya meh kunchit kemali deh dugau berunding. Baka ni ku chara iya mesik ke ai dalam tajau nya ngagai semua bala uhau iya ke dalam rumah nya. Sebelah tanah dalam babas dia kada enda bisi sekeda uhau nya bekeranjai begiga ke pemakai. Ukai kada nya endang sigi bisi. Ka pepuas puas kunchit kemali berunding seraya malik kulu malik kili merening nuju ngagai tajau ke dedugau enda jauh ari iya ke duduk nya. Dia kunchit kemali tulih ke runding siti runding ti diasai ke iya. Ulih kena iya meh nya, ko jaku. Nyadi beketu ku utai ke ka dikereja ke kunchit kemali nya. Kitai ninga ke jaku kunchit kemali. Kati ti ai pengaruh dalam tajau nya dianjau ke ba ruai dia. Lebuh maya bala orang ngerantau ba ruai. Enda ngira malam tau pegila rusa. Udah tentu bala uhau nya ngerantau ba ai nya lalu tekala nya sida bebali nyadi mensia. Pia ko Kunchit Kemali bejaku kediri berandau nengali. Eh. Enggai. Enggai nyadi baka nya. Enggai ke alu bedau serap genap sida bebali nyadi mensia ai nya dulu rangkai nama penyadi. Uhh. Pia ko sintak seput kunchi kemali panjai batak seput kunchi kemali. Meda chara baka nya enggai nyadi. Dia kunchi kemali lalu berunding baru. Ke lama lama ke udah berunding dia kunchi kemali lalu tuchum. Haa tu baru ka nyadi pia ku Kunchit Kemali. Nya geno ku ensera Kunchit Kemali lalu berengkah ngereja pengawa iya ke udah dirunding ke iya nya tadi. Tak lalu ditebuk Kunchit Kemali atap rumah nya muak ke ari tisi nya. Baru atap nya enda endur uhau sawa iya ke dipeda Kunchit Kemali tadi. Diluit Kunchit Kemali ngena besi iya ke ari bilik baruh dia tadi. Sempat agi iya nyingkau besi nya tadi. Engka dalam runding iya tadi besi nya bisi guna. Nya Kunchit Kemali lalu mai besi nya tadi. Ukai pedis iya ngemai besi nya. Kenu ko ensera kepit iya ba chiek aja. Besi nya meh kena Kunchit Kemali ngeluit atap telian nya. Pama ga penegap umah panjai tuai rumah Renggayung nya kenu ko jerita. Engka orang dia suba tegal-tegal kering memaging atap tebelian ke udah tebabak nya lalu ditikau Kunchit Kemali ke keruang engka bisi ke ngedujuh singkap atap tebelian nya udah diluit Kunchit Kemali. Peda iya bisi atap biru ga ari baruh. Apo amat pama rumah orang tu neh. Nadai nang negap nya. Tu nya bisi ga atap biru. Ba baruh tu pia ko Kunchit Kemali. Tang atap biru nya nadai asai Kunchit Kemali ngusai ke nya. Peda lalu udah tekusai. Peda lalu sedandang perabung nya kira sedepa pemanjai bisi atap nya senawang. Nama agi deh dipeda Kunchit Kemali meh. Uhau sawa iya ke gegujuh. Tinduk ba ruai dia. Ari maya nya kira tengah malam nyau ka muak ke pagi. Kunchit Mali lalu bedau tinduk enda tinduk ke seminggu nadai ngawa meh nya. Tu chara aku. Siku tu dulu pesi aku atas ari tu. Udah tu nyadi mensia nya baru aku ngasuh iya ngangau ke semua bala uhau tentu sawa tu tuai rumah ba rumah panjai tu. Pia ko Kunchit Kemali. Udah Kunchit Kemali tembu nebuk atap biru nya tadi. Udah nya iya alu duduk runding Kunchit Kemali pengawa nya. Ka diadu ke dini hari mabuk seraya ke nganti maya iya pia Kunchit Kemali duduk pia mega alu betungkun ke insap. Ari nyangkung amat dipeda Kunchit Kemali bintang baka belik atas langit tinggi. Mimit nadai meh hari nya nyelai ngelai ke iya. Ka ujan, chihu amat pendiau langit lebuh maya Kunchit Kemali nengkadah ke atas. Enda berasai Kunchit Kemali pen ngasai ke hari nya udah muak ke dini hari mabuk, reti iya enda lama da hari tawas. Udah nya Kunchit Kemali enda ngerindang diri agi lalu dikerebak ke iya tangkup tajau nya. Ujung. Duku ilang nya lalu diachuk ke kunchit kemali ngagai lubang kunchi tajau nya empu. Udah nya ai dalam tajau nya lalu di tanggung lalu ditunggang ke Kunchit Kemali ke dalam perau. Udah nya baru Kunchit Kemali nepuk semua kereban iya nya ke dalam perau. Enda lama udah nya peda Kunchit Kemali berasap sereta lalu gegurek ai dalam perau nya. Baka ai ke benung mansau dipanduk. Kunchit Kemali nemu ai nya sigi angat. Semina iya nadai ngasaika pengangat. Kitai pen bela nemu Kunchit Kemali nya sigi orang iya ke berantu. Pengadai suba pen diajihka Bungsu Sempandai ari darah apai iya Keling. Udah nya tadi sebedau Kunchit Kemali ngauk ai nya. Dulu mega iya besampi. Macham meh leka sampi iya ke pansut ari mulut Kunchit Kemali lebuh maya nya. Udah Kunchit Kemali tembu besampi, lalu kauk Kunchit Kemali ngena tapak iya meh ai dalam perau nya tadi. Ai ke dalam perau nya mengkang ga gurek, mengkang berasap ko jerita. Tang meh Kunchit Kemali nadai ngasaika ai nya angat anti kitai mensia baruh ari tu. Tunjuk uhur kiya sigi betu ngai nyadi enda betu tunjuk gasak ke ai ngangat nya. Ai ke ba tapak Kunchit Kemali nya lalu diunsai ke Kunchit Kemali nuju uhau sawa ke. Ge nama tu gegunju tinduk ba ruai dia peda lalu tekala nya uhau sawa nya bebali nyadi mensia. Uhau sawa tu meh iya ke benama Renggayung Payung Dunya Rengait Payung Langit apai sida Entili apai sida Tedung Nyengkilung apai sida Kemayang Panas. Laki Perensian ensepi diri basah. Tedani Renggayung lebuh ke dani nya tekenyit iya meda diri bisi jari kaki. Ari maya nya baru ayan tanih kunchit pemali agi ba atas. Engka ke ini ditu dulu ensera kunchit kemali tu ucok. Nyau ke rabu utai ke ditulis peda ini ba skrin tu. Salah kini macha ini bai enti ini nulis ensera tauka jerita makin Lama ini scroll scroll nulis ensera enggau jerita ngantuk agi ini chau tebeleka telefon tinduk ni ka tembu tembu da ensera enggau jerita ka nama chau malam aja ini kita tau lepa nulis uhh ensera jerita ke bala kita. Berumban ini ngadu ke pengawa ngambi ke ulih merindang bala kita semua. Sabar dulu chau au. Agi mayuh jerita empai tembu ditulis kini empai deh seruri seleti ini nganti udah tebau baru ulih ditusi kini ngagai bala kita semua chau. Ti bisi saleh utai ke sebut ini laban enti nyu lama kuchau kuchau kuchau. Bebelit diri ini nyebut nya ketawa kediri ini. Kadang lama orang salah sebut ini peda pagi hari siti tumu orang ke ngempu cerita salah sebut inya ini. Au pia uchu nya enti kita ninga kadang lemai tu lain lemai pegila lain iya disebut ini. Ngarap ke bala kita semua teperindang uchu. Ka mupuk dulu ini. Bye bye cau.